Ay, ito. Praetorians. Tara. Yan. AOE. Ayun o. Target na kagad ako. May grid. Wala si Tara. Kevin. Wala, sige. Ayun na, nag-pressure Sige na. lang. Ano tayo? Ayun, Reach nag-aaral. na, walang ito. target. Oh my god, what the fuck? Tara. Yeah. 3, 2, 1, go. Ako wala oh. Prep. Sige. Wait lang. Lipat. Ito, Marga. Lipat ito. Sige, Marga. Ano? 3, 2, 1, go. Sige. Tayo na? Di pa din. Putang ina naman. Tingnan nyo, 1 hit na lang. Palit. Palit. Si Abort Arrow. Nanet na. Ito na lang. Tara, go. Okay, Marga na, go. Marga. Yoy, gag. Sa likod. Hindi umabot yung heal. Ni mo. Okay, Nepi. 3, 2, 1, go. Di kaya, Basta boss. kata. Di kaya. Ayaw. Kaya. Rapping. Abort Arrow. Ready kayo? 3. Okay, abort. Sige. Abort Arrow. 3, 2, 1, go. Prep, gago. Nakapa-enfeeble si Gibbs. Okay lang. Mili kaya. Okay, Meli. Black fire. Ready? 3, 2, 1, go. Sige, baba ka dyan. Wala na ba isang mau yan? Isa pa. Palit, Okay lang yun. Palit, naka-shield. Sige. Grid tayo. Okay. Ready kayo? 3, 2, 1, go. Okay, walang inana. Tayo na. Okay, di gumagalaw. Ito na, Tolyo. Bigyan natin. 3, 2, 1, go. Oh, ang galing na rin. Galing mo rin. Nimo tayo. Ready? 3, 2, 1, go. Wala, nagpapanggap na to na bugi oh. Yung Ichi. Peking boogie. Hindi malambot eh. Yung damage curve, invite nyo ah. Oh, dyan na sila. Okay. Oh, ma'am. Uy, may mobs. Mobs muna. Ayun na sila. Gago. Ayan. Okay. Likod mo na. Oh my god, what the fuck? Ready? 3, 2, 1, go. Uy. Abate pa. Abort Arrow. 3, 2, 1, go. Ranger nga. Gago, di umabot yung heal. Marga. Ranger. Yung Marga. Teka. Naipit ako. Yung Marga. Nandito sa akin, tatlo, goy. Boy. 3, 2, 1, go. Mili. Nasa akin. Tira na. 2, 1, go. Mili pa. Okay. Nice, JR. Let's go, boy. Kaysa. 3, 2, 1, go. Wala ko RC, ah. Teka, ito. Ichi? Wag na. Nepi. Ito, Medj. 3, 2, 1, go. Makakapita na naman yung Meli. Ito, sunod yung Ichi. Yung Ichi? ISIS? Okay. Hindi. Ito. Sorry naman. Ito. Ang na-pressure talaga yung ISIS ang puta. Masunurin eh. O, Benny na lang. Si Benny. Ito na. Uy, nagtuwan po. May mobs pa rin hanggang ngayon eh. Nakisali. Ito yung mobs mo. May namatay? Meron. Sino Yes hindi mo lang. na-heals? Ano? Si Michaela. Michaela. Wala, malambot kasi talaga yan eh. Okay. Okay, palag. Okay pala. Pili na rin. Ready lang, sige lang. Nepi ah, ready ah. 3, 2, 1, go Nepi. Nasa akin, ah. Abort arrow. 3, 2, 1, go. BBVP sila. Bitaw. Unique tayo, unique. Ready kayo? 3, 2, 1, go.
Melee ah. Sige, sige. Melee tayo. Ito na lang, pwedeng Nemo. Red, 3, 2, 1, go. Umatintin. Abort arrow ulit, abort arrow. 3, 2, 1, go. MBK, pakitanggal lang ano. Oh my god. Cure ka, Kebs. Ay, okay na. Gogi. Tagal. Wala na. Kaya na tayo Wala na lang ba? ng ano. Ito, si Bainy. Go. Grabe, kompleto yung debuff oh. Aking ka, boss. Boss. Tapos nyo na yung HG. Nanonood si Trevor. Namula siya. So easy. Oh, di ba? Natutuwa. Easy. Natutuwa na naman yung Taiwanese. Pas muna. Di, laban na. Pasok na. Andiyan na ba Pasok kayo? na? Gago. Diyan na kayo? Tara, pasok. Ina mo. Hindi ka nagsasabi. Akala ko Lah. naghihintay lang. Sabi ko nga nasa Crystal. Ready? 3, 2, 1, go. Camel to sunod. MM. 3, 2, 1, go. Takbo ka lang, madam. Drop. Okay, Dragon na. 3, 2, 1, go. Dropping. Okay. Live mo, Pilit. Ayun, Labor na, alam mo. labor. Hacks tayo sunod. Hacks. Ready? 3, 2, 1, go. Hacks. Okay, dropping hacks. Diyan na Okay, ako. bigyan nyo. Drop. Jerry, Pwede andito tayo. ah. Sige. Pwede bigyan yan eh. Nakatuan. Teka, Pag putang nakatuon ina, yan, sige. daming moves eh. Di, sige. Ito muna, Svenos. Ito muna, Okay. Svenos, nagkabab. Drop. Dead. Venus. Crystal sunod. 3, 2, 1, go. Dying na yung bahog ah. Sige. Dropping in, Chris. Daji. 3, 2, Yung bahog, 1, go. Drop na yung Daji. Okay, bahog. Ready? 3, 2, 1, go. May counter, Chris. Dropping na. Okay. Pilit nyo lang. Patay. Hacks. Ito, POX. 3, 2, 1, go. Putang ina, umatake pa si Bobo. Patay. Renan. 3, 2, 1, go. Once ka pa, Naga. bossing. Labas Nagas. tayo. Labas. Labas. Go. Labas ah. Papalag Muli na naman kagad eh. Tara, target. Papalag naman eh. Dragon na. 3, 2, 1, go. Papalag Drop. naman eh. Sunod. Hacks. 3, 2, 1, go. Ranger. Sige, yung Ranger. Camel to. MM. 3. Paintangin. Dapat. Wait, tawa lang. Sige, nanet na. Patay na. Okay, drop. Si Jerry tumatakbo. Huwag niyo pakawalan. Ang inan to. Mamaya na yan. Layo. Wala na, layo. Si Renan. Renan. Ako. Sa may entrance lang. Patay Okay. ka. Svenos. Patay na. Sunod. PRC nyo na lang. Damn kid. Okay, kasi ito si Ray, binahabol si Jerry. Ay, No, sorry. Ba't ako? Sorry, Kier. Putang ina, nadali pa ako. Ito, Chris. Ha? Hindi ikaw. Ah, Panet. Ayun, di nakapa. oo nga, Pasok. Forban pala dapat pangalan ko, no? Pag Ray, ikaw lang Ray. Si Bohog. Uy, ba't may ages ako? Kanino galing? Counter pa si Bohog. May counter pa Alice. Kay Hippo Jr. Ulul. Ayun na, si Jerry ha. Wag si Jerry. Hindi po punta yan. Dumiretso si Jerry. Hindi na yan. Ito, wala. Pwede na yan ha. O, sige. Sayang tayo Dapat sa dyan. labas natin nilabanan eh. Kidnapin natin si Ayun Jerry. na. Nagpasok na. Game. Ikay. Go. Puta, patay ka agad. Svenos. Kaya POX na. POX. Go. Nasa akin ah. Patay na. Hindi, bagog taler. Bigyan natin. 3, 2, 1, go. Bagog taler. I-counter pa rin ha. Wala. Ito na yung Makunat, yung- makunat. Shit ka, Wala Jeka. bitaw. Quisel. 3, Cure 2, ka muna. 1, go. Yung Crisel ha. Nanet Hindi na. umabot. So, Dropping.
Drop, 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 Hawks sunod. drop. Hawks. Ready? 3, 2, 1, go. Sige, dropping, dropping. Okay, dropping. Counter. Counter, may counter pa, may counter. Ang ina, solo mission si Tropo. Hindi na babawasan ha. Iba-iba tinitira. Bitaw na. bossing. Lixen nila, lixen. Ito lang, lixen. Drop, drop, drop. Ikigay. Lumabas. Naglabasan na. Suenos. Yung Suenos. Ay, gago. Mali ako na na-debuff. Drop. Restrain. Sige. Meron ba dyan? Naglabasan. Labas tayo. 3, 2, 1, labas. Grabe. Pumasok ka, Bakit? Jerry. Mali ako ng pindot eh. Ito. Lixen. Hawks. 3, 2, 1, go. Hawks. Counter. May counter pa. Individual agad. Drop. Ito, Dracona. Dropping na yung Dracona. Drop. Pem sunod. Pem. Yukina! Labor dyan. Yung fem. Wala nang buff, Roger, wala nang buff. Drop na rin. Crystal sunod. Crisel. Walang Ayun, gamit yung may camel to nabuhay ka. Hayaan nyo na. Drop. Sige, habol. May bela pa yung camel to. Expo. Ito, Okay, bahog. nabol na. Subog. Stifle. Di mahabol. Likod na lang. Bahog na lang. Bang. Nice. Giba. Balik na.